belai hambai dini jini sosial media naringui kaisa kok saklainani hima phaika Tripura ni jo toluku Tripura sarakno o jarao khaka tei sobani sibai mai afar o hawa jeng asaika o hani bisa lukuni bangui kok sanani samung tangani hi jeng songjaka aboni bang lukuni thani o social media ni bisingti kok saklainani hima phaika kok ke omosi ang kaisa ONGC Rok ana notice roka tama hanai lukuni bangai samung tangani thangui kaisa notice ma kai ni o notice tama hi soi hamale ang borok no khok haya khengu sawu hai hanai borok ana notice roka tei o notice srai tama suijak tong 30,000 rang fine marnai hi borok ana suika bo tarik rokha hamla 14 tarik Mei 2026 साल मारियो ang o notice copy makha kongke omosi tabuk chini Tripura hawo oronio copy srai tongo chief secretary rokha bro state government rokha DM SDM chini gumutini DM Udaipur subdivision SDM Korbogni SDM Omarpur SDM na phone copy romani tong te boni loge chini ADC head office of borok copy rowe ena sinamani tong oro news sujak tong tamahi humalai enu siro hanu land owner rok no teiwi no borok no kok salai di borok no ringui nang kok salai mani pore bobo thaigo nang khlainai o land owner rok bai kok salai bai paiwi bisi compensation rok nai roya salai bai paiwi nang samang khlai di hai nei oro sarai suijak tong aboni bangai ne yani lai thangnai chini ADC general election ni sigang 6 tarik April chini Udaipur subdivision ni bisingni Koimura kami wo Koimura bisingo Nazila bel Nazila tuisa koto borok hakor boring khaigui arano Boomb Blust Khai tongkha nei ano khobor rokha ang logo khobor khanawe aro thangoi naiba makha je omohai eng tongkha inke ang borok no singkha o ONGC ni tope samung tangnai rok no nirok oronio tamani bangaila o jaga no pharobai kok salai kade kok salai mani yagulo nirok omohai ke samung khlai ke sakamung yamani salai jagya salai je yang ke lokorok bo ano saka jengno mungsa saya wisi hai jani ja phai borok musuk tiklai samung khlai dong pai khai apla ang tutele borok saka biskang election begnang lokorok bai jo to bai ka aso hui meeting khai mani yagulo nang o samung no rondi hai hnei sawi kai phaika kawoman ten dino hai borok samung start khai phika start khai mano te hai na hai lokorok bai borok hojak mani yagulo samung mathaka moni yagulo man phika sapta kaisa ba salnai saltha pore hingkena saut bormora bisingo sonkhla kamio thangoi hai borok samung umung khlainani jong jeng phika khlainani jengoi aronio kwbangma nang kok salai mani bisite borok samung mathagro boni pore hingke haine hai Udaipur ni sini subdivision ni additional SDM sini killa ni video te sini killa PS ni osi te South Bormura bisini sini je borok rok land owner rok te Koimura bisin land owner rok teiwi 14 tarik Mei 2026 hai meeting phika bor jagao nitto bazar community hall apre niyobo ang okok masa khaji public ni government ni public phiaba o to page ONGC songrok samung khlainani thangoi sini lokorok bai cooperate khaya notice rowe borok bai cooperate khai samung khlaithang tei nangmani compensation rothang
teibo masaka tama nei nirok je boring khainai hingka aro busuk paun bu bomb blast khainai hai nei borok no masung khalu korok nai o kok sungmani o kok samane si tini ano borok omo haike notice ro piaba kubui no tui samung tangmani thangile notice phano ma thang ja phang thang kodo thangwe basai nai SDM office thang basai nai basamani yakulo je mamane ung tangnai ani saya khaimani krei nungsa khaimani krei ambuko khaya permani krei SDM additional SDM saki tongo video tongo teluku kubangma tongo tei bisini yawo video kubangma clipping tongo omo haike baro ereng sini baro rok no hai sikri sokro khaiwe khogui samang khlaimani no totally mathaklang thang nei no odino meeting tei salaibai busung mane yagulo rok samang khainai ke khaidi hai nei masaka o matter no teiwe SDM by asoka video by asoka DM by asoka DM sungno tamai assurance ro salaibai bus khlaina samang ma khainai khoti puron ro yang ke samang borok ma khaiya hai nei DM assurance ro ge tabok omono teiwe ang sarai abo fight khayani thangni tam nangkang ke je mamani ma angsinai haita hai nei lokorokno kokosaro phaidi united changma tongnai hai angge sang mungsa jaga ni sukya o hani nokphang nung ang sung joton piaba nini jaga otini omo hai khlai thang khoti puron maya lai thanai sal kabang maya bomb blast ang ke entire area to vibrating la ke effect na ke nini property ro damage ngana o damage ni khoti puron mawani nang nai ai ni kok samani sitini omo hai klaiwi ano ONGC Rok through government bisinti klaiwi ano harassment khainai omo hai baile bathak tongyata haisi lokuni bangni samung tangnani songjak kha tangnai even khorang tisanai nangkangke je mamane ung tangnai apano ese ang subol jamatia ang ungklo oslolia haisi sarai abone bango phaidi jot tolu korokno koinai jot tirprasano koinai phaidi sikangoi singma hinai jotono hambai